lastetuba . see on pealkiri . tere , väikesed televaatajad . mina Marten . mina olen Paula . mina olen Maks . ja minu nimi on Helena . lastetuba . jaa . no mis see nüüd on siis eldus küll , no ma ütlen , et kaamera . oot-oot-oot , mis nüüd siis , pange tuli põlema , stopp . mängimine , see on üks minu lemmikasi . tere , Timmu . Eldus . lastetuba . tulge lastetuppa alates 5. septembrist .